Ia, e fiafia lenei vaega o le afiafi o lea ua maua foi le tatou feiloaiga masani ma le susuga i le Alii Satini Sinia le Tofa ia Tumalevao Siki Ashura le Matagaluega o Leoleo. Ia, aua foi le logo puialii o lo outou paia ma lo outou mamalu i matafaioi a le Matagaluega. E le gata foi i lea, ia, o le faamalosia o le Tulafono. Ia, ae le o le pule aoaia aua e le se a, ioe, foi lele a le tatou mafutaga. Ia, faatalofa atu Tumalevao, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, soifua manuia lenei itula o le afiafi Seumanu, ia faapea foi le faafofoga malu ma le tapuaiga malu a le tatou atunuu i lenei afiafi ona paia le Atua, ia, ma o latou faletua faapea foi ia Patele ma Patele faapea foi ia le loaloa o le tatou atunuu, tama ma tina matutua. Ia aemaise foi le au faafofoga ma tatou paaga masani i so o lava se tafa o lenei atunuu, ia ma lenei kelope, ia maua mai le tatou faasalalauga. Malo le folau, malo foi le galulue i lenei vaiaso. Malo le onosai. Ia ua maea atu le eseta, ailoga na tou pisi i le eseta alii Tumanuvao, a? Feoloolo lava se le pisi ai. Fai si pisi matou le eseta. Ah, manatua le o aso malolo ia Seumanu. Pei e aku foi le loto o le Matagaluega pe a oo i le umi o aso malolo. Aua o le upu moni lava Seumanu, e fai lava si toatele o le tatou atunuu e solitulafono i taimi ia o aso malolo, aemaise lava ia vaega ia o le tagofia o le ava malosi. Ia ma i latou foi lele o lo o i ai ia tusi saisai po o tusi samania, a, ma nofo vaavaaia. Aua e pei o le isi ua fia alu, ia tulou foi Samoa ma le faafofogaaga i lenei afiafi, ua fia alu e vaai le fanau i taimi o le eseta, peitai, o lo o nofo saisaitia i vaega ia. O le taimi la e alu ai, e atu i luma o le Matagaluega a Leoleo, ia ona lokaina ai lea o i latou. Ia e fika la i ai, ia manatua o le weekend na tea atu nei, o le aso Toonai lea na gata ai le tea laitiiti lava o le afa o le 8. Na uma ai faamasinoga. Ia, ia leaga malolo atu faatoa toe ae lava foi i le afiafi oi le aoauli, oi le taeao, taeao le aso Gafua, ae le toatele. A, ia o numera la lea na i ai, faia si maualuga i totonu o tatou selau ia sa alofagia ai le atunuu. Ia a tilotilo foi la i ai, o lenei tausaga, toafitu i latou ia na maliliu i luga o le auala. Fai si toatele. Fai si toatele talu mai le 2021. A, manatua, ia o le aso Faraile muamua, lea na toalua i latou ia na maliliu ai. Ae i latou nei, o luga lava o tatou auala, ona o taimi foi lea e popole ai le Matagaluega, aua e pei o le isi lea taimi e fai si faatamala ai o i tatou i taimi e feoai ai i luga o magaala foi lele aua tafaoga o lea vaitaimi. I le matau ia le Matagaluega Tumanuvao, o le saosaoa le lava po o le ona le mafua. A manatua, e i ai le vaega lea e tau o le RITS, a, lea e tau e matou foi le RITS o le le Fusipau, a, o le ona, o le le lava o le malologa. O le isi lea vaega, o le le lava o le malologa. O nisi o i latou, ua i ai nisi o vaega ua alu ia foi lele le mafaufau, a ua le faatinoa le galuega foi lele ma le tiute o le, o le faafoeina o le sa. Ia aemaise lava la saosaoa. A, ua e, pe te ona Samoa, ae a alu lau taavale i le 10 kilomita i le itula foi lele, a lavea lavea mitimiti. Ae a e ona a e alu i le 100 po o le 60 po o, ia, e tele le afaina. A, pe te le ona foi ae soona alu lou sa i le saosaoa lena, e tele lava le afaina. Ua manatua o isi lavea ia Seumanu, e le gata ina lavea le o lo o faafoeina le taavale ona ua moe saosaoa ona, ae afaina ai ma isi. A, o le isi vaega na vaai i le e faatuputupulaia i le taimi lea o le weekend, o le au faaipaa. A, po o racers foi e. E a pei foi ona silasila le tatou atunuu i luga o upega tafailagi i i Onehaga, a, pe ova ma le 200 taavale ia poloka le auala. A. Sole. Ioe, ia ae o le vaai foi ma le faanoanoa. So e iloa ia ia sa o le tatou atunuu. O le tatou fua ma le tatou talita la e a. Ioe, e pei la o le isi lea vaega lea na fai si pisi o le Matagaluega a Leoleo. O le mea foi faafetai ai, ona o lo o tele a tatou mea pueata i magaala eseese e iloa ai i latou o lo o fai soligatulafono nei. Ia manatua foi lea sa i ai foi se tasi lea na maliu, a, se tasi o tamaitai maitaga lea na maliu i le tausaga lea na tea atu nei. Ua faaipau, faaipau, a, tifa mai ma le taavale lavea lea na maumau ai le soifua. Maali. A o isi la ia o soligatulafono lea sa fai isi tele i le faaiuga o le vaiaso lea na mavae atu nei, a, i le tatou esita. Ae faafetai i le Atua, e ui lava e toafitu, a o lo o toatele lava le mamalu o le tatou atunuu o lea o lo o usitaia tatou Tulafono foi ia i luga o le tatou auala. Lelei, malo faafetai ia Tumalevao. Ia atonu e le na o le pau ai na vaega na pisi ai le tatou Matagaluega foi. Ia, i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. E i le tasi o mataupu lea e faaalia mai ai ia le ata o se tasi nei o alii. O lea o lo o tausaili nei e le tou Matagaluega foi lele i le aveesea faamalosia o se tamaitai. Ia, mai ngā i fea foi, Beach Haven, i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, manatua o le vaega lea o lea e ua uma ona faasalalau e le Matagaluega a Leoleo i luga o upega tafailagi ia ma o alalesi faasalalau foi mo le silafia o le tatou atunuu. O le isi lea vaega o fai si faatuputupulaia i le taimi nei Samoa, a o i latou o lo o latou ave faamalosia nisi, aemaise lava tamaitai. Ia, o lo o tilotilo le Matagaluega po o a nisi o mafuaaga. Manatua foi le tele o vaega ia Seumanu. Ia, a le o se vevesiga lava i va o ulugalii, o le fualaau faasaina, ia o nisi o seleni po o a nisi o vaega foi e tau kengi ma nisi foi o vevesiga. E le o, e le o mautinoa i le taimi lenei aua o lea e fai suesuega a le Matagaluega. Ae a e fika i vaega na tutupu i taimi ua mavae, o vaega ia. Ia, o le, o le fautuaga i le tatou atunuu, afai e te silafia le mea o lo o i ai le tagata lenei, ua tatau ona e faafesootai i ai le Matagaluega a Leoleo. Manatua, a o tatou talanoa i le vaega lea, e avatu faafautuaga ma faamanatu i le tatou atunuu. E tele le vaega e ono lokaina e ma molia e le Matagaluega a Leoleo le Faamasinoga. Pe afai e te silafia le tagata lenei, po o so o se isi lava o lo o sailia e leoleo, a o lo o e naina. O le kala faakaikai. A ku ngoi leoleo e sue le tagata lea ua i ai solitulafono ua ia faatinoina. Ae fai leoleo, e leai ma se isi o i i. Ae mulimuli ane maua o lea sa i totonu o lou la po o lou maota. E tele le vaega e ono aafia ai oe i le Tulafono. O lona uiga la, ia, e i ai le manatu foi lele o faapea e alofa matua i fanau po o nisi foi o aiga. A o lou alofa i lou alo po o se isi foi o lou aiga, o lou talanoa lea i le Matagaluega a Leoleo e te silafia le mea la i ai, po o lou fautuaina o le tagata lea, alu e alu e ave oe i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Ah, e o vaega la ia e tatau ona silasila i ai le tatou atunuu. Ae afai foi e te silafia se mea o lo o i ai, aua e te alu e fai, sali, o ai oe, oe le sue e leoleo, ah, ei, aua e te faatinoina lea vaega ona pei ona taua i le taimi ua sola, o le, o le laau malosi lea o lo o popole i le Matagaluega a Leoleo. O lona uiga, pili le Matagaluega a Leoleo, ae aua e te alu e faatalanoa pe fai ai ia le vai lele e te ua tupu ai se isi o faafitauli. Lelei, malo faafetai. Toe tasi le vaiaso o aoga a le fanau le i Tumaluvao, ia ona nofo foi lea o tamaiti i le fale pe lava le taimi e tafafao ai ia le fanau. Ia, ae o a ni, o a ni, pe a faapea foi, aua e fa kuata o le tausaga. Ia. O a ni vaega e masani ona oo atu o le Matagaluega a Leoleo pe a oo i le taimi o tuuaga o aoga a fanau. Manaia. O le taimi lea pito e sili ona toatele ai nisi o matou e oo ae tuu tamaiti i le fale. Ei, tuu na o latou. Tuu na o latou i le fale. Manatua le Tulafono a le Malo a lenei atunuu, o le 14 tausaga o le alo atalii po o le tamaitai foi, e mafai e matua ona tuu na o i latou i le fale, ma nisi foi o latou uso ma tuafafine, pe afai lea, manino le Tulafono, pe afai lea, o lo o i ai le tomai ma le agavaa ia i latou, latou te vaai ai nisi o latou te laiti ia, pe nonofo foi na o latou i le fale. Ae e le avea ai la lea vaega, pe agavaa pe leai, a o le fautuaga lava ia le avatu i le tatou atunuu. Silasila pea i le saogalemu o le fanau. O le 14 tausaga lea Seumanu ma le faafofoga a le tatou atunuu. E le mafai ona tetee i le 14 tausaga nei se tagata gaoi po o se tagata faatupu faalavelave ma fai soligatulafono mataga pe a sau i totonu o lou laoa po o lou maota. E le toe po malae i lea vaega ma o le a le natia foi, tulou foi Samoa ma le faafofogaaga. E oo lava i o tatou aiga o lo o faatuatuaina, o lo o latou faatupua ma latou faia nisi o soligatulafono mataga i fanau laiti, aemaise lava le tausaga lea agai agai i lalo. O lona uiga, o le tuuga o tamaiti i le fale. Ave afai ua le mafai e oe ona ave se aso malolo, po o se vaiaso malolo, ona vaai lea o i polokalame aoga o lo o faia. Lua, ave i se fale o lo o i ai nisi o tau aiga po o ou matua, o uso, tuagane, tuafafine, e po o se isi e te faatuatuaina e tuu ai le fanau. Nei le itu Samana. I le vaiaso lava lenei ma le vaiaso na tua atu, a le i fai se tatou polokalame, vaaia ma le faanoanoa nisi o i latou lea ua aumai i totonu o tatou ua molia e le Matagaluega a Leoleo ona o soligatulafono foi lea e aafia ai fanau. A e fesili, fesiligia la lea vaega, ia ua leai se avanoa e mafai e matua ona vaai. a ua tuu i Apai ma Lafai, o nisi o aiga, a latou te vaaia. Peitai, o le avanoa lea, lea o lo o tutupu ai faafitauli. O le fautuaga, ae ou te talitonu foi, fai lava si faigata le vaitaimi lenei i vaega tau tamaoaiga i le seleni. E tatau lava ona ave le faamuamua i le fanau. A, pei la ona ou taua, o isi o vaega, lua o le isi vaega o lo o taua i le taimi lenei, a Semanu. Oo le taimi o kuaga, fiafia loa le fanau e o e tafafao. Matua, aua le avea le avanoa lea ma mea e te alu e tuu ai le fanau i o i le, i le, i le mall. A, po o le paka foi lele, alu la lea o e te tafao pe ke, ke faigaluega, ae aso atoa ai tamaiti i. E le fetaui lea vaega ma o le soligatulafono lea vaega. A, o le fautuaga lava ia o le saogalemu o le fanau, tatau ona ave i lau faamuamua. A o le isi vaega o lo o vaaia, ia, e tele foi nai sauaga o le fanau i le taimi lea. Manatua, 8 itula o le aso lea o lo o vaaia ai e pe 6 foi itula, 6 i le 8 itula o le aso, lea o lo o vaaia e faiaoga alo ma fanau. Malie. A o lea o le a aumai atoa le taimi lea mo le 2 vaiaso, tatou te faafesagai ai ma ni a tatou fanau. O i, e le lava ai le onosai e le isi matua, a. Malie. A o i e tele nei vaega ia e sauaina ai le fanau. Ia ona ua fai si faalogotata, ia ua tele foi ina leai ni meaai le kapoki i le aai a nai tamaiti, a. O le fautuaga, fuafua lelei ma plan lelei le holiday a le fanau. Ina ia alofia mai ai vaega ia o nisi o faafitauli ma sauaga o lo o tupu i totonu o aiga. Lelei, malo faafetai. Mai lena 2 vaiaso ua tuanai atu a Tumalevao, o a nisi vaega na pisi ai le tatou Matagaluega e aua lava le puipuiga ma le saogalemu o le tatou atunuu. Ia aua o soligatulafono ia, e ese mea na tupu nei, ese mea na tupu nanei, ese foi mea na tupu taeao. Sao lelei, o le vaega o lo o vaaia i le taimi lenei, o fai si toatele o tatou taavale lavevea. Ei. Fai si toatele o taavale lavevea a le tatou atunuu o lo o i le taimi lenei. Faanoanoaga o lo o i ai, vaega muamua, o le tele o i latou o lo o lavea tatou taavale nei e le o ni a tatou laisene. Lua, o lo o feoai online i totonu o tatou taavale. Tolu, ua ave le tamaitiiti i le taavale ae leai se laisene. O le isi lea vaega lea o lo o afaina ai le toatele. Ia uma loa laia lea, ona lavevea loa lea o tatou taavale foi a ua sosola. Vaega muamua o lo o vili mai nisi o le tatou atunuu, lavea le taavale, uma ona talanoa, musu e vili leoleo, talosaga atu se i faamolemole pai, lea la a fai atu le ta mataupu, tuu atu le avanoa ae sola. O lau fautuaga lea o lo o ave i le tatou atunuu, ua vaai le Citizen Advice Bureau pe afai e te le i vilia le Matagaluega a Leoleo, ona mafai lea i ala o le Tulafono fesootai ma le Matagaluega a Leoleo, ona avatu ai lea o le information po o faamatalaga o i latou lea sa faia le soligatulafono, ma ave ai lau tagi i au moliaga foi ia e tatau ona ave i ai. O vaega e tatau ona nofo sauniuni ai le tatou atunuu. A o le isi mea taua, se insure tatou taavale. Malie. Pe fai mai ua motu lou sa, po o la e togitogi, ese le taua o le fai o le insurance. E faamaonia lau faamatalaga lea Seumanu i le toatele o le tatou atunuu o lo o valaau mai, ma faafetai mai foi lele, ona na ona lavea lava vili mai avatu i ai le numera a leoleo lea e ave le insurance, tuli loa lea e le insurance i latou nei. Ae malolo lelei ma faatali lau taavale fou, ia po o le taavale foi lea o le a faafou e le Matagaluega o le insurance, o i latou o faia taavale. Vaega ia e taua. O le isi vaega ua faatuputupulaia, o i latou pei na talanoa ai i nai vaiaso ua mavae, o lo o i ai sala. Ae aku taofi mai le malae vaalele. Ioe, a o le upu moni ia, o lo o faatuputupulaia le vaega lea. O nei lava le aoauli, Seumanu. Pau lava e laki le vili mai ua ou lotu. Sa i ai se tasi o lea na taofia i o i le malae vaalele. Ona o se tusi saisai. Lea na i ai. Lua. A o fea na tau malaga ai? Tau malaga i Ausetalia. Lua, o lo o i ai ia se tusi foi lele ua i ai fine, fines warrant. Tusi saisai o le fine. Ae mai le, ae mai le, le afe o le tupe. Ia le 1400 ea. Ia, e faafetai la ua lea na vili mai le leoleo i le afe o le 9. A o le 11 le va ua maua a. A ia o le o le tala fiafia. Lea ua tuu i le avanoa e malaga. A pei o le isi lea vaega lea na ou talanoa ai i le i le leoleo lea na puea si si uso lea o le a ou le taua. Vili le Matagaluega a le Faamasinoga, sort out le fine i le taimi lava lea. A, A o le isi vaega lea o le tusi saisai lea foi lele ona o le le sau i le faamasinoga, o le atu le avanoa e te alu ai e toe foi mai. Ae sau loa lea le e alu. Lea foi la ua iloa e le Matagaluega a Leoleo le aso e toe foi mai ai. E faafetai o le a le taofia le malae vaalele, a lea ua iloa ai e misi loa ma le aso lena ua e le alu i le faamasinoga, ia tu loa lea i o i lou fale e piki mai oe. Ia, e laki faafetai Seumanu, o lea e sau ia au. Ae a le sau ia au, ia e faamalulu atu Samoa e maimau atoa le tupe. O lona uiga, e tatau ona fai uma au siaki, ae e le i totogia lou pasese. E pei ona tatou talanoa i nai vaiaso ua mavae, o le faigofie ia o lau sala ona fetuunai le faiga o ni peimeni pe afai e te fesootai i le Matagaluega o Faamasinoga, ae e te le i alu ese. Ia ona e malaga ai lea. Ae afai e te alu lava ae na e te silafia o la e i ai ae le mafaufau, au tele atu au sao o le popole. O le afu la lea, o lou toe foi mai, maimau atoa lau pasese e le totogi. Afai o se faafitauli o le vaalele, laki oe. E mafai ona toe fetuunai le taimi e toe fai lau booking. Ae afai o lou lava faatamala lea ua saisaitia ai oe, maimau lea seleni. O lona uiga la le tatou atunuu, fai au siaki, ae e te le i malaga ese i lenei atunuu. E tatau lava ia ona faia tatou siaki aemaise lava tusi saisai, o tusi samani i te i ua i ai ni vaega e te le i alu ai. Afai o e nofo vaavaaia, vaai po o a aiaiga o lou nofo vaavaaia lena e i ai. E tatau ona faatinoina le vaega lea. E aua o le mea malie e i ai le vaega lea alii Tumanuvao, e le maua i lalo i i le taimi lea e te check in ai i lalo. Tusa la ua matua manaia lava le tuuga o lau ato foi lele i totonu. E savalivali mai ma lau ato taitai foi lele po o lau, lau tamai ato. Tagi ma faamavae. Fai tou puega ata, tuu tou ata i luga o le Facebook. A o le taimi la lea e te alu atu ai foi lele i totonu e, e te alu atu ai foi lele i totonu i i le customs, a. O lona uiga na o le i i a le masini ia pe siaki ifo lou passport foi lea fai mai, fakale me i ifo le tua. Oki atoa. E feolo loa la le tatou itupa alii Tumanuvao. Ia. Ia ua tatou. A pau lava le mea ia tau momoe foi lele le lauao. Ioe, ioe. Ia ma, ma, ma aulelei foi lele ana tapena, ae ta te alofa la i le itupa o tina. Ua uma ona pue mai le ata le manaia le faiga o le ulu. Tick the box. A o le valiga o le pasi latou. Ae toe ka. A o le ituaiga mea foi la lea, a, gave atu ai le o le a le mea ua tupu? Ae ua ou le fiafia foi lava. Ae pei ona ua, o i. Ia. Ia, o le upu moni lava e le natia. E faia si faalumaluma o lea ituaiga vaega pe a toe faafoi mai oe. Ia. Ona o vaega ia. O le isi foi vaega, afai e te silafia o le a e malaga mai fafo sa o lea ua e amau i fafo, a ua i ai lou masalosaloga e i ai se vaega o lo o aafia ai oe, siaki mai fafo. A, o lo o i ai le upega tafailagi e te fai ai lea vaega. A, aua ne i e sau, poloka oe ae maia lau a, po o lau, po o au cookies nga mai Australia, a, a po o sukalaki nga mai Hawaii ma Amerika. A, o lona uiga, fai muamua lau vaega e siaki ai lea vaega. O le tala faataitai, afai nei te i Australia a o lo o i ai se tupe tele lava o lo o e oua i inei, amata ona fai mai le faasootaiga mai Australia i inei. Ia. E amata ona togitogi. Ia e sau. Ua i ai se taimi ua uma le, ua aveese, ua aveese le tusi saisai lea. Ia. Sau loa e fuli mai. Nai lo le vaega foi lele ia, aua e pei la o le vaega lea o lo o i ai. O lo o i ai nisi taimi i le sela i le taimi lenei. Ua o mai. Ia. Ai tusi saisai la ngai o le malae vaalele. Oh. Ia. Ua i ai foi nisi o la se, le matou sela. Ua tau solosolo, a la i tusi saisai. Manatua, ua tele le avanoa e mafai ona taofia ai oe le Matagaluega a Leoleo i lalo o le faatonuga a le Faamasinoga ona o nisi o vaega ua e solia o le Tulafono. Ah. Sorry, alofa e. Ia ua pau lava. Ah. Pau lava. Aua le tatalogo atu lava ma se fau i lea vaiaso ma lea vaiaso, a o lea lava e fai. Ia, atonu o le tala foi lele alii Tumanuvao. Ah, mai ailoga e mau. Ah, ailoga e mau. Tamaitiiti o ailoga. Ese le kau faasee o le aliiga o ailoga. Ia, o lea ua tatou i ai le agai atu foi i le faaiuga o lenei vaiaso e pei lava ona masani ai. Ia, atonu foi o nisi o le tatou atunuu e tele lava fuafuaga e faatino i faaiuga o mea nei o vaiaso. Ia, aemaise ai le tulaga foi lele o le nofo toatasi a le o le toeaina po o le olomatua i lona fale. Ia, aua o nei foi mea o toeaiina ma lomatua alii Tumanuvao. Sorry! Tautia. E fai atu i, lea la avatu le tamaitiiti e fai mai, oh, shh, faalavelave. Ah. E lelei lava la le toeaina ma le loomatua foi lele, o la e malosi. A o le mea foi lele o le malosi o le loto la i ai, ae matua le mafai lava ona faatino le mea lea, oh, matua tele lava la le fesoasoani moomia i le tulaga lea. O le a sau fautuaga? Faafetai. E tatau ona taloka lelei a tatou faitotoa ma faamalama o tatou laoa ma maota. E i ai le lagona foi lele o tatou a toso faamalama aua ne i iloa mai e le isi aiga le mea la e fai. A o le toso faamalama foi lele ia iloa atu fafo, o le tele ia o le fesoasoani e maua mo oe foi lele ina ia aua ne i masalosalo ai le au gaoi ma le au faalavelave. E leai se isi o nofo i le fale lea. O le vaega lena e pito sili ona taua. O le isi vaega pito sili ona taua Seumanu, o lo o vaaia ma le faanoanoa le maumau o soifua o i latou o lo o nonofo toatasi. E tainane o fai mai le lomatua ma le toeaina ogi o le atu se isi. Na masina atoa lava pe vaiaso e le o ogi se asi. O le fautuaga ina ia o tatou aiga faamolemole, fai le galuega. E tatau ona o e fesoasoani e siaki mom ma dad ia po o nisi foi o tagata matutua o le tatou, o le tatou aiga, po o ekalesia foi, po o a mai. Ona o lo o toatele nisi o maumau le soifua e maua ifo, ia ua maliliu i totonu o latou olaga ma o latou maota ae le iloa e se tasi. Ia o le isi vaega e fesoasoani ai foi lele i tama ma tina matutua, aua tou te vilia mai au faamolemole Samoa. 111 o le tatou numera lea. So o se faalavelave lava po o se vaega ua e masalosalo o lo o tupu, e tatau ona e valaauina, ae e te le i valaau mai ia te au mo se faamalamalamaina o nisi o vaega. A o lona uiga, e faigata ia Seumanu ona valaau mai le tatou atunuu, se e vili atu lava le 111, leaga e i ai fesili e le mafai ona ou taliina. Ae na o oe e mafai ona e taliina. O lona uiga, e tatau ona e valaau i le Matagaluega a Leoleo i le 111 i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lena. O nisi vaega i tua atu e te fia malamalama i le Tulafono, maua ai la. A, e faamalulu atu foi i le tatou atunuu leaga e valaau mai i le 2 po o le 3 i le vaveao, ua malolo. E i ai taimi o le po foi e faigaluega ai i le taimi lena, i le taimi foi e malolo ai pei la o taimi na e misi ai le valaau mai. Ae o nai o tatou tama ma tina matutua, o le isi mea taua, e faaataata lafoga Seumanu, faamautinoa o lo o taumafa a latou fualaau. Malie lava. Leaga o le isi lea mea o lea o lo o i ai tama ma tina matutua o lo o maua i gasegase o le mai fatu, o le mai sela, ia ae nofo toatasi na o latou. E tele ia o le afaina. Manatua Seumanu, so o se maliu lava po o so o se tasi ua maumau le soifua, e o lava i ai le Matagaluega a Leoleo. O i foi lea e iloa ai le Matagaluega a Leoleo nisi o gasegase o lo o maua ai nai o tatou tama ma tina matutua. Ia peitai ane, e fesiligia e matou, ia sau mai le tali, ia e le i goa fualaau i lea aso ma lea aso. Lona uiga, vaai se isi faamolemole e siaki nai o tatou matua, aemaise lava tina ma tama matutua. Ia ma i latou foi o lo o maua i le gasegase o le mafaufau. A, e tatau lava ona i ai nisi o e siaki. Afai foi ua e silafia, ua fai si tele o le afaina o latou mafaufau. Fautuaga, vili le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia i latou o lo o vaaia lea Matagaluega, e o atu e fai se fuafuaga ma se fesoasoani mo i latou. Lelei, malo faafetai. Ia, atonu ua lamalama faaiu le tatou polokalame foi o lenei vaega o le afiafi, momoli atu ai le agaga faafetai mo le avanoa foi ua tatou faasoa ai. Ia, aua lava le faamanatu i lo tatou atunuu, e sili lava si mea magumagu foi lele, nai lou alu atu foi lea, ia, aua o le isi ituaiga gaoiga lea ua i ai le vaitaimi nei i le Itumanuvao. O le alu atu lava foi lele o lea e taatia ia uila, mea taalo foi ia le fanau a le isi i luma o le latou lava ia fale. Ia ka mo e tilotilo i i, tilotilo i o, ia na te i lava lea ua laalaau, e pei lava e masani, ae matua leai se piitaga. O le a se fautuaga mo tuaoi ia e matauina le tulaga lea? E tatau ona latou valaauina le Matagaluega a Leoleo. Pue ata o taavale la e i le auala. A mafai foi ona pue ata o i latou o lo o feoai ma gaoia ia meatotino, e tatau ona faatinoina lea vaega. Aua o le upu, ia o le fautuaga foi mo aiga, ave i tua tatou, aua faalele lau uila fou po o lau taavale fou na e faatoa faatau. Ae le vilia i luga kioaka, aua e tele lava le avanoa e mafai ona gaoia e i latou o lo o faia soligatulafono. O lona uiga la, e tatau ona faatinoina lea vaega mo le saogalemu o le atunuu. O le isi vaega Seumanu e le i uma le tatou taimi. Afai e te maua se tusi mai foi lele mai le Matagaluega a Leoleo e fia iloa po o oe e onaina le taavale lea sa faatinoina e soligatulafono po o se vaega lea o le gaoi, faaaogaina ai le laumalosi, o le fautuaga faamolemole Samoa, e tatau ona e toe tali i le Matagaluega a Leoleo. Ave i ai au faamaumauga ma faamaumauga o le tagata e te silafia na fealuai i le taavale, po o faamaumauga o le taavale ua gaoia. Aua leaga o le mea, o le mea lea e tupu Saumana. O le kako momoe i le po tulou Samoa ma le faafofogaaga, kau ke le iloa le taimi e sau ai le kaka gaoi le taavale. E te te i lava i le sau o le tusi a leoleo, a, pe te ala ifo i le taeao, ua leai se taavale, oi pe e leai se tusi, ae vili mai le leoleo, o lau taavale lea e oso mai i, a, lea ua i le faafitauli lea ua faatoa iloa i le toatele. Oi, o le taavale ua noia, o lona uiga la, aua e te taofia ni faamaumauga mai le Matagaluega a Leoleo. Afai e te masalosalo, e le o se leoleo le vili mai luga o le telefoni. Susu i se ofisa o leoleo o latalata ane ia te oe. E te fesiligia ma ave i ai faamaumauga o lo o manaomia e le Matagaluega a Leoleo. E fesili atu le Matagaluega i lau tusitupe foi lele e totogi ai sau sala pe a e sala Tumatua. Leai, e le fesili le Matagaluega i vaega e pei ona e taua. E le fesili le Matagaluega foi lele i le numera o lau credit card po o lau tusitupe. E le fesili le Matagaluega i lou igoa atoa po o le numera o lou laisene. E leai. O le fautuaga lava ia, e te maua loa se isi o lo o poi e te e valaau atu loa se tasi e te oi i lea vaega, ua tatau ona e faasootaia le Matagaluega a Leoleo. Afai e te le o mautinoa, susu mai luma o le Ofisa o Leoleo, se ofisa o lo o latalata ia te oe, e mafai ona faamaonia ia vaega. A faapea foi, fai mai leoleo, o oe lea ua i ai lau sala lea e 5000 ae a totogi mai na o se 200, aua, aua e te faia lea vaega, o le vaega lea la tau faasese. A, ae le uma le ta taimi Seumanu. Lelei. Tele ia o le, tele ia o le aafiaga o le tatou atunuu o lo o aafia i luga o le upega tafailagi lea o le Facebook, pei ona valaau mai nisi o le toatele o le tatou atunuu. I nisi o lo o latou tuua ni ata o nisi o le tatou atunuu ma ave ai faiga faa faa foi lele faatoilaloina o latou tagata a, a foi lele o faamaina ai, faaleagaina ai, a o la e sau ai ma ata. E i ai le vaega o le Tulafono e ono molia ai e le o lo o faia le vaega lea. Pe afai e alu le o lo o aafia i ia faamatalaga ma mea o lo o e faia, e fai sana tagi i le Matagaluega a Leoleo. Tau lava ona fesoasoani tele i le tatou atunuu, ona e toatele nisi na valaau mai, po o le a se fesoasoani, po o le a nisi o vaega e fia faamalamalama i le vaega lea. A o lona uiga, ae te le i tuua i luga se ata o se isi e fai ai se faasalalauga faalemanuia, e tatau ona e silasila muamua i ala o le Tulafono e ono aafia ai oe i le faiga o le vaega lea. A, aua e i ai le vaega e mafai ona ave ai le tagi a le o lo o aafia i nisi o faamatalaga o lo o e faia. Ia aemaise lava pe a leai se faamaoniga sao foi lele o ia vaega. A, lona uiga la, ia, mo le saogalemu o le tatou atunuu ma le aafia i luga o le Tulafono ona o nisi o vaega ia. A. Ia, malo faafetai, malo fetalai ia Tumanavao i lenei vaega o le afiafi. Ia, atonu o lea ua nofo uta ia Satuiamaa ia le finagalo faaalia foi o lau fetalaiga. Ia, ua lava le logo puialii o le tatou atunuu, o lea ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, o lea foi e fai mai le tala o le tau. Ia, atonu o le aso a taeao i se taimi ia po o le po foi anani ona toulu vavasolo ai iuaga. Ia, e tatau ai ona faifailemu foi lele a tatou sa. Ia, afai o na ua uma ona fai mai le fomai e fai lau manioata, ou te faamanaia. A, ua le isi ngā mea le la mea ai nei. 400. Mea ai nei taavale li Tumanavao. Misi ai ia tamai. O le aga foi fofoga se uso. E tusa o le mea lea e i ai, e kiga aga fai mai le fomai, o le maka lea e fesoasoani ia te oe. Sole, ae na ona oo mai lava i le mea lea e kumukumu ai tagata aveese le maka. Io. Vaai, a matua o le toe faamanaia. Ae oo i le po ae fai le maki pogisa. Ia, alofa le Atua pulepule tele ma taitai atu lou soifua le lava ia fou. Ia, tatou toe feiloai foi i luga o peau ma galugalu o le ea. Lafo atu ina, tauluga mai ai le tatou feiloai. Ia, faafetai lava Seumanu mo le avanoa o lenei foi itula le afiafi. Ia, e avatu foi ia le talosaga i le tatou atunuu i le weekend lenei, pei ona e taua i le taimi ua sola, o le tau e fai lava si louloua i le vaiaso lenei. Pei foi ona avatu le tala o le tau e faauli mai ia, ia le lagi foi ia faapea foi nisi o savili o lo o i ai. O le fautuaga i le tatou atunuu, afai e mafai ona kolo se mafutaga po o se malaga mo se isi aso, se i lelei le tau, fai lea tulaga. A, o le vaega pito sili ona taua o tatou numera o le 111 e fesootai mai ai le tatou atunuu pe afai ua i ai se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei o lo o aafia ai le tatou atunuu. A, o lo o o lo o i ai se popolega o le tatou atunuu, aua te vilia le 105 po o lau numera. E taua le 111. 105 o le numera lea pe afai e le o se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei, ae i ai se vaega e te fia talanoa ai ma lipotia i le Matagaluega a Leoleo. O le 21 191 0849 e maua ai le fesoasoani mo le tatou atunuu i lau aiatatau ma vaega o le Tulafono. Ou te faigaluega i le weekend atoa lenei. Ou te le fia vaai i se isi i le tatou hotel faamolemole. Na o saugisi lava mea la e i le tatou hotel la. Faamolemole le tatou atunuu, ia e tatau ona faaeteete i soligatulafono e ono molia ai oe. Ia, ma e sau e ta te mafuta i le weekend a. O lona uiga la, e tatau ona faaeteete. Ia, afai e te iloa ua i ai sau sala, fesootai le Matagaluega a Leoleo. Afai e te iloa ua i ai sau tusi foi lele vaavaaia, usitaia ia vaega a Seumaga. Ae mo le taimi nei, faamanuia le Atua i le tatou atunuu i fuafuaga o lenei weekend. Maua se weekend fiafia ma se weekend manuia i le alofa o le Atua. Ia faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia soifua. Soifua ma ia manuia. Lau fetalaiga ia Tumanavao Siki Ashu, le susuga i le alii Satini Sinia, e pei ona faafofoga mai ai lo tatou atunuu o lenei foi vaega o le afiafi, le polokalame o Oe ma le Tulafono, e mafai ona e fesootai ai i le tatou numera na 021 191 o 849, 021 191 o 849. Ioe, vaai i taimi foi e paganoa, ae le faapea o le ta o le 3, ta o le 2 o le vaveao, ia faatoa e vili lea ia Tumanavao. E iloa foi e le susuga i le Satini malolo, ia aua e uma loa ona inu ana fualaau, ia malolo loa i le faaiuga o lenei vaiaso.